Méditation de Reinhard Hirtler. Morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. So wonderful to be back here and talk about Ephesians chapter 2, verse 10. C'est beau d'être à nouveau ici et de parler sur Éphésiens 2, 10. So look, I've told you we need to learn to trust. J'ai dit que nous devons apprendre à faire confiance. Just trust that God has created you for that destiny and He's going to make sure that everything will be fine. De croire simplement que Dieu t'a recréé pour ta destinée et qu'il fera le nécessaire afin que tout se passe bien. So look, Regarde, how beautiful this is written, that He recreated you to fulfill the destiny, not to have a destiny. c'est si bien écrit. Dieu t'a recréé afin que tu remplisses ta destinée et non pas afin que tu aies une destinée. Don't you think if God created you to fulfill the destiny, that He's going to make sure you will fulfill it? Puisque Dieu t'a recréé afin de remplir ta destinée, alors ne penses-tu pas qu'il fera tout le nécessaire pour que tu la remplisses? But of course, the whole context is about we have to enter it by believing. Mais bien entendu qu'il en va dans tout le contexte ici que nous devons entrer dans notre destinée par la foi. Not enter it by stress, by striving, by works, by getting a word from a prophet. Pas en nous stressant, nous efforçant d'accomplir des œuvres ou de recevoir une parole d'un prophète, But by entering it through simple believing that Jesus did it all. mais en saisissant simplement par la foi que Jésus a déjà tout accompli. You know, what I really like about this is the very next statement. Ce qui me plaît vraiment est la prochaine expression. So He recreated you that you will fulfill His destiny. Il t'a recréé afin que tu remplisses ta destinée. Look at this. Regarde cela. For we are joined to Jesus, the Anointed One. Car nous sommes unis à Jésus, celui qui est oint. Now, if you are joined to Jesus, the Anointed One, Si tu es relié à Jésus, celui qui est oint, and if you fulfill your destiny, that means He fulfills His destiny too. et que tu remplisses ta destinée, cela signifie qu'il remplit aussi sa destinée. Because the two of you are one. Car vous êtes un. Think about this too. Réfléchis aussi à cela. If you're joined to Jesus, the Anointed One, Si tu es uni à Jésus, celui qui est oint, don't you think that He has a bigger desire than you do that His destiny gets fulfilled? ne penses-tu pas qu'il a un désir plus grand encore que toi que sa destinée s'accomplisse? So trust. Fais donc confiance. Trust that Jesus, He lives in you and is joined to you, that the destiny will be fulfilled. Aie confiance que Jésus vit en toi, qu'il est uni à toi afin que sa destinée s'accomplisse. In 1982, En 1982, I was stressed. j'étais stressée. I was stressed about the ministry, fulfilling the destiny of God, what He wants me to do. J'étais stressée afin de savoir comment accomplir ma destinée divine et de connaître ce qu'il voulait que j'accomplisse. The pressure of serving God. Du fait de la pression dans le service pour Dieu. I was only 21 years old and carried a lot of ministry responsibility. J'avais seulement 21 ans et je portais une grande responsabilité pour ce service. Serving Jesus was hard. C'était difficile de servir Jésus. And you know what He said to me? Et sais-tu ce qu'il me dit? He said to me, Reinhard, I want you to stop doing things for me. Il me dit, Reinhard, j'aimerais que tu arrêtes d'accomplir des choses pour moi. And this kind of shocked me. Cela m'a quelque peu choqué. I thought, what? He wants me to stop doing things for Him? I thought we need to do things for Jesus. Je pensais, quoi? Il veut que j'arrête d'accomplir des choses pour lui? Mais je pensais que nous devions faire des choses pour Jésus. So I said, Lord, what do you mean? Je lui demandais, Seigneur, que penses-tu? He said, don't do things for me. Let me do things through you. Il m'a dit, n'accomplis pas des choses pour moi, mais laisse-moi accomplir des choses au travers de toi. That changed everything. Cela a tout changé. So look, Regarde, you are joined to Jesus, and Jesus wants to fulfill the destiny that God has given you. So just rest. tu es uni à Jésus, et il veut accomplir la destinée que Dieu t'a donnée. Alors repose-toi simplement. Once you come to the place of rest Dès que tu entres dans l'endroit de repos, and surrender yourself to the Jesus that you're joined with, et que tu te livres à Jésus auquel tu es uni, He
He's going to make sure that everything that he wants to be done will get done. Il s'occupera que tout ce qu'il désire s'accomplisse aussi. Think what this actually has, what a deep meaning this statement has, we are joined to Jesus. Réfléchis à la profonde signification de cette expression. Nous sommes unis à Jésus. Do you know what Jesus said Sais-tu ce que dit Jésus in Matthew chapter 11? en Matthieu chapitre 11? Come unto me, everybody that is burdened Venez à moi, vous tous qui êtes chargés and that is tired. et fatigués. Then he said, I'm going to give you rest. Il dit ensuite, et je vous donnerai du repos. Look, Regarde, he said that you are in a yoke with him. regarde, il dit que tu es attaché au même joug que lui. That means joined to him. Cela signifie que tu es relié à lui. You know, when two oxen were together in a yoke, Lorsque deux bœufs étaient attachés au même joug, they specifically put a young oxen and a old oxen together. l'on mettait un jeune bœuf et un vieux bœuf ensemble. So the young oxen had to learn to go step in step with the old ox Le jeune bœuf devait apprendre à marcher au même rythme que le vieux bœuf, because the old ox already knew exactly what to do. car le vieux bœuf savait exactement ce qu'il avait à faire. When he was plowing the field, he knew exactly what pace to go, which direction to go. Lorsqu'il labourait le champ, il savait exactement par où et dans quelle direction il devait aller. And to train the new oxen, they put him in a yoke with this old, experienced, mature ox. Pour entraîner le jeune bœuf, il le mettait au même joug que le vieux bœuf expérimenté. And at the beginning, the new ox tried to run off in his direction, Au début, le jeune bœuf essayait d'aller dans sa direction, but it hurt his neck. mais cela lui faisait mal à la nuque. So he had to learn to just relax and trust the old ox. Alors, il devait apprendre à se détendre et à faire confiance au vieux bœuf, Walk step in step with him. et à marcher au même rythme que lui. And that's what you need to do. Et c'est exactement ce que tu dois faire. You are joined to Jesus. Jesus is going to fulfill the purpose. Don't worry. Tu es uni à Jésus et Jésus remplira ta vocation. Ne te fais aucun souci. Stop running, stop stressing, stop praying. Arrête de courir, arrête de te stresser, arrête de prier, Praying to figure out the purpose. afin de prier pour trouver ta vocation. Just say, Jesus, thank you. Dis simplement, Jésus, je te remercie. I'm your poem. Je suis ta poésie. You already created me brand new Tu m'as recréé flambant neuf, in order to fulfill the destiny. afin que je remplisse la destinée. I'm joined to you. Je suis uni à toi. That means I can't even miss my purpose. Cela veut dire que je ne peux même pas passer à côté de ma destinée. Once you come to this rest that everything has been done so that you can fulfill your purpose, you're just going to be in ease. Dès que tu es entré dans ce repos, car tout est accompli, afin que tu puisses remplir ta destinée, tu te sens simplement bien. And then you will find out how beautiful life has become. Ensuite, tu constates combien la vie est devenue belle. Remember, N'oublie pas, we're joined to Jesus. tu es uni à Jésus. And Jesus has much more interest and desire that the purpose gets fulfilled than you do. Et Jésus a un désir et un intérêt bien plus grand que toi, que ta destinée soit remplie. So make a decision today to just surrender to Jesus and rest. Alors prends la décision aujourd'hui de te confier simplement à Jésus et de te reposer. You will be surprised how you will just fall into your destiny and purpose every day. Et tu seras étonné comment tu arriveras chaque jour dans ta destinée et dans ta vocation. See you tomorrow. À demain.